Сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Европа, Хӗвеланӑҫ, Китай. Канаш урлӑ Мускава иртекен ҫула тепӗр ҫул тума пуҫлӗҫ. Ку транспорт эрнинчи тӗп темӑсенчен пӗри пулчӗ. Питӗр хулинче тӗнче шайӗнчи культура форумӗ. 90 ҫӗршыв хушшинче чӑвашсем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ылтӑн та, кӗмӗл те, бронза та. Фитнес-аэробика енӗпе иртнӗ ӑмӑртура чӑваш команди 29 медаль ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Республика ертӳҫи ҫавӑн пекех шӗкӗр хулара ҫулсерен пулакан транспорт эрнине хутшӑнать. Паян, калӑпӑр, Раҫҫей транспорт министрӗ Евгений Дитрих ирттернӗ тӗлпулура регионсенчи ҫул-йӗр тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнчи транспорт тытӑмне тимлекен ведомство йӗркеленӗренпе кӑҫал 210 ҫул ҫитет. 2019 ҫул вара ҫакӑнпа кӑна мар, транспортпа ҫыхӑннӑ ӗҫсенчи пысӑк ҫитӗнӳсемпе те палӑрса юлать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул-йӗр тытӑмне 14% ытларах инвестици хывнӑ. Транспорт министрӗ ҫитес ҫула палӑртса хунине йӑлтах пурнӑҫа кӗртесен 2020 ҫулхи инвестици калӑпӑшӗ 2 триллион тенке ҫитессе пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ калаҫура регионсенчи лару-тӑрӑва пур енлӗн тишкерчӗҫ. Татса паман ыйтусен хуравне пӗрле шырарӗҫ. Вӗсем укҫа-тенкӗпе кӑна та ҫыхӑнман иккен. Ҫӗршыври хӑш-пӗр саккуна та ҫӗнетмелле, улшӑнусем кӗртмелле. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарнӑ май Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн регионта ҫулсерен вуншар объект хута янине каларӗ. Ҫулсене юсани, ҫӗннисене сарни, кӗперсем хывни ҫакӑ ҫул ҫӳрекенсене меллӗ пулнипе пӗрлех пӑтӑрмахсен шутне те чакарать. Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ. Улттӑмӗш пухӑвӑн 36-мӗш ларӑвӗнче тӑхӑр ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен хысни ларури тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫитес ҫулхи пӗтӗмӗшле бюджет 63 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Нухратӑн чи пысӑк пайӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ сфера тытӑмне вӑйлатма кайӗ. Ҫул-йӗре ҫӗнетме 4 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишне юсасси, скверсемпе парксене ҫӗнетесси ҫаксене те куҫран вӗҫертмӗҫ. Хыснара таса шывпа ҫыхӑннӑ укҫа-тенке те пӑхса хӑварнӑ. Тепӗр ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ял ҫыннин пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫӗнӗ ӗҫсем пуҫарӗҫ. Шыв уҫлакан пашнесене юсасси те унтах кӗрет. Ун валли хыснара 200 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Атӑла сыватасси проект валли 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ пӑхса хӑвараҫҫӗ. Паян кӗркунне-ҫуркунне ҫумӑр хыҫҫӑн Шупашкарти ҫулсемпе юхакан шыв тӳрремӗнех юханшыва лекет. Ҫавна май 2020 ҫулта хулан тӗп пайӗнче тата Атӑлҫи микрорайонта шыв юххине тасатмалли хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Депутатсен нумайӑшӗ хӑйсен сассине парса Чӑваш Енӗн ҫитес ҫулхи хыснине йышӑнчӗ. Ӗнер Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ Чӑваш кредитпромбанкра укҫине тытакансен пурлӑхне саплаштарма пуҫланӑ. 390 ҫын хӑй укҫине илнӗ. 250 миллион тенкӗпе танлашнӑ ку хисеп. Банк пӗр уйӑхра мӗнпур ҫынна йышӑнма палӑртать. Кун пирки Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче Иван Моторин премьер-министр пӗлтерчӗ. Республикӑра укҫа паракан 11 пункт йӗркеленӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкарта. Унсӑр пуҫне хӗрӳ лини ӗҫлет. Ҫынсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусемпе шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех укҫа илме черетре тӑрас мар тесен маларах ҫырӑнма пулать. Килтӗм паян иртерех. Вам питӗ понравится турӗ мана. Лайӑх обслуживать тӑваҫҫӗ. Записаться та пулмарӑм. Калаҫрӑм та, как ват ҫынна мана илсе кӗчӗҫ те и хамӑн укҫана илтӗм. Мӗн чул ман унта накоплени пулнӑ. Чӑваш кредит промбанкра 11 000 ытла укҫа хывакан пулнӑ. Вӗсенчен 1400-шӗ тӗрлӗ шайри организацисем. Ҫынсем саккунпа килӗшӳллӗн 1 миллион та 400 пин тенкӗ таран илееҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн чухлӗ нухрата страхлама пултарнӑ вӗсем. Кунта хӑйсен укҫине упранисенчен пӗр проценчӗн 400 ҫыннӑн е пӗрлешӗвӗн укҫи страхлакан пайран нумайрах пулнӑ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Трактор завочӗсем концерн йышне Промтрактор, Промлит, Шупашкарти агрегат завочӗ тата Промтрактор вакун кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Унти лару-тӑрупа Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин паллашрӗ. Правительство ертӳҫи Промли тата агрегат завочӗ пӗрлешӳсене ҫитрӗ. Трактор завочӗсем концерн предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак тытӑмра паянхи кун 10 000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Кунта кӑларакан хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ моделӗсем те тухса тӑраҫҫӗ. Агрегат заводӗнче кӑҫал 10 уйӑхра 2 миллиард та 800 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Промлит предприяти те ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелесе пырать. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах продукци туса кӑларма тӗллев лартаҫҫӗ кунта. Заводра вӑй хуракансене ӗҫлеме, канма та, апатланма та хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, кунти столовӑя тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ ӗҫ шайне те ырӑ витӗм кӳрӗ. Яланах шанатпӑр тутлӑ пӗҫерессе. Вӗсем тутлӑ пӗҫерсессӗн пирӗн те настроени ӗҫлеме пулассине шанатпӑр. Предприяти пирӗн хальлӗхе лайӑх ӗҫлесе пырать. Зарплатӑна вӑхӑтра илсе тӑратпӑр. Зарплатӑсем аван. Мӗн тесессӗн план выполнять тӑватпӑр эпир. Вӗсенчен самое главное это эпир РЖД номенклатуре кӑларатпӑр. Рамӑсем, палкӑсем, автосцепка, хомутсем. Ҫавӑн пекех пирӗн ЛЦ2 ӗҫлет. Вӑл та трактор номенклатура кӑларать. Хальлӗхе это 1 июльтен пуҫласа ҫакӑнта ҫитиччен кварталсем, это плансем пӗтӗмпех выполнять туса пынӑ. Малашне те концерн тухӑҫлӑ ӗҫлесе ҫӗнӗрен вӑй илсе республикӑн экономика аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрессе шаннине пӗлтерчӗ Иван Моторин. Предприятие йывӑр вӑхӑтра ҫӗнӗрен ура ҫине тӑма республика ертӳлӗхӗ малашне те пулӑшса пырӗ. Республикӑра пурӑнакансен Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе куҫа-куҫӑн хутшӑнмалли май ытларах халӗ. Йышӑну тата информаци кунӗсем, тӳрӗ линипе ҫавра сӗтел, канӑҫ паман ыйтӑва уҫӑмлатма пулать. Михаил Васильевич Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере наци телевиденийӗнче йӗркеленӗ тӳрӗ линире ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлассине, вӗсене пулӑшассине йӑлана кӗртсе ярассине каланӑччӗ. Малашне тӗрлӗ министерствӑна ертсе пыракансем те час-час халӑхпа калаҫӗҫ. Чи малтанах Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов ҫыхӑнӑва тухӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 56 51 00 телефонпа йышӑнӗ. Ун хыҫҫӑнах чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев, раштавӑн 19-мӗшӗнче республикӑри ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев шӑнкӑравсемпе видеоыйтусем йышӑнӗҫ. Малалла графикпе пур министр та тӳрӗ лини ирттерӗ. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене уҫӑ калаҫу ирттерме нумай ыйтӑва татса пама май парать. Республикӑра «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа анлӑ та туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн картиш картисене, ача лапамӗсене кӑна мар, нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи балконсене те тӗпрен юсама пулать. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пилӗк хутлӑ ҫуртсенчен нумайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче ҫӗкленӗ. Ҫуртсем нумайӑшӗ юхӑннӑ, тӗпрен юсамалли нумай. Никӗсрен пуҫласа тӑрӑ таранах. Балконсен те ячӗ анчах, ҫил вӗрет, юр, ҫумӑр кӗрет, шалта тусан, ҫи-пуҫ ҫусан типӗтме те май ҫук. Шупашкар хулинчи Николаев урамӗнчи 11-мӗш, 13-мӗш, 15-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем ҫитменлӗхе татса памалли май тупнӑ. 2019 ҫулта Шупашкар хулинче ҫак программӑпа килӗшӳллӗн 4 нумай хваттерлӗ ҫуртсенче 60 балкона тӗпрен юсанӑ. Пурӗпе ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутра 1 миллион тенкӗ ҫак ҫуртсенче пурӑнакансен укҫи. Паллах, кунта каласа хӑвармалла, пурӑнакансен пуҫарулӑхӗ пирки ӗнтӗ хӑйсен активлӑ ҫамрӑк пурнӑҫ позицине илсе вӗсем ҫак программӑна кӗме пултарнӑ. Программӑна хутшӑнмашкӑн ҫуртра пурӑнакансен пӗр шухӑшлӑ пулса юсав ӗҫӗсем пуҫланиччен 75% саплаштармалла. Вӗсенех юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслемелле. Халӑх пуҫарӑвӗ программа Гагарин урамӗнче 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансене те балконсем ҫӗнетме май панӑ. Унта 27 балкона тӗпрен юсанӑ. Хулара пурӑнакансем халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса хӑйсен пурнӑҫне хӑтлӑлатаҫҫӗ, хуласене те илемлетеҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Вениамин Иванов. Питӗр хулинче тӗнче шайӗнчи культура форумӗ иртрӗ. Черетлӗ 8-мӗш тӗлпулӑва 90 ҫӗршывран 35 000 ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Ен делегацине республикӑн культура, национальноҫсен тата архив ӗҫӗсен министрӗ Константин Яковлев ертсе пычӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх лаҫҫисем тата ытти те. Форумра 100 тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсене культурӑпа ӳнер тытӑмӗнчи паллӑ ҫынсем те, тӗрлӗ шайри тӳре-шара та хутшӑнчӗ. Экономика аталанӑвӗ чун апатне те тутлӑрах тума пулӑшмалла. Ҫакӑн пирки пулчӗ тӗп калаҫу. Чӑваш Ен Питӗрти культура институчӗпе тата Раҫҫейри антропологипе этнографи музейӗпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки килӗшӳ турӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх культура институчӗ, наци музейӗ, Чӑваш киностудийӗ тата ытти учрежденисем те Питӗрте хӑйсемпе пӗр шухӑшлӑ ӗҫтешсем тупрӗҫ. 95 ҫул фармация патшалӑх предприятийӗ пурнӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ эмелсемпе халӑха тивӗҫтерет. Кунта хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Сывлӑх – чи хаклӑ пуянлӑх. Мӗн авалтан сывлӑха ҫирӗплетме халӑхра анлӑ сарӑлнӑ мелсемпе усӑ курнӑ. Ҫак вӑхӑтранах аптека тытӑмӗ йӗркеленме пуҫланӑ. Фармация аптека тытӑмӗ пӗр ӗмӗре яхӑн халӑхӑн сывлӑхне упрас енӗпе ӗҫлет. Предприяти ҫынсене эмелсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне кирлӗ медикаментсемпе республикӑри медицина организацисене те тивӗҫтерет. Фармация сетьре эмел тӑвакан аптекӑсем пур. Вӗсем уйрӑмах пӗчӗк пепкесем валли эмелсем хатӗрлеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем валли тӗрлӗ чир-чӗртен сипленме микстурӑсем, маҫсем, порошоксем, свечасем тӑваҫҫӗ. Тата поликлиникӑпа больницӑсем валли те нумай шӗвексем хатӗрлеҫҫӗ. Фармация предприятире вӑй хуракансем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ, чир-чӗр авӑрне ҫакланнӑ ҫынна кирлӗ эмелпе пулӑшнисӗр пуҫне ырӑ сӑмахпа та йӑпатма пултараҫҫӗ. Шӑпах та ӗҫтешсен ырӑ кӑмӑллӑхӗ, ӗҫе чунтан юратни кунта тӑрӑшакансене чылай ҫул ҫак предприятинче вӑй хума хистет те. 95 ҫул хушшинче чӑваш фармаци предприяти ӳстернӗ 13 династи. Ҫав 13 династинчен пирӗн пӗр династи. Династи пуҫланӑ пирӗн асаттен пиччӗшӗнчен. Вӑл медицинский институт пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗҫлеме пуҫланӑ та профессор меднаукине ҫитнӗ. Эп ун династине тӑсса пырап. Пирӗн мӑнуксем те пирӗн династине тӑсса пыраҫ пуль тесе шутлатӑп. Фармация аптека тытӑмӗн ертӳҫи Ольга Казарина кунта ӗҫлекенсемпе мухтанать. Малалла та яланхи пекех пӗрле туслӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлессе шанать. Яланхи пекех тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫе пурнӑҫлани ҫынна ырӑ тума, республикӑна усӑ кӳме хистет тесе палӑртать пултаруллӑ ертӳҫӗ. Паян тытӑмра сакӑрҫӗре яхӑн специалист тӑрӑшать. Кунран-кун вӗсем пӗлӳ шайне ӳстерме, аталанма тӑрӑшаҫҫӗ. Фармация вӗсемшӗн ӗҫ ҫеҫ мар, пурнӑҫӑн пӗлтерӗшлӗ пысӑк пайӗ пулса тӑрать. Ҫирӗп сывлӑхлӑ, илӗртӳллӗ кӗлеткеллӗ, тӗреклӗ ҫан-ҫурӑмлӑ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Ҫулсеренех спортӑн ҫак енне кӑмӑллакансен йышӗ те, ирттерекен ӑмӑртусен шучӗ те ӳссе пырать. Шупашкарта та ҫак кунсенче Раҫҫей шайӗнчи черетлӗ ӑмӑрту иртрӗ. Чӗресенчи хумхану туйӑмӗ, пит ҫинче йӑл кулӑ. Ташӑра пӗр-пӗрне ӑнланса, юрӑ-ҫемӗне итлесе спорт хусканӑвӗсене тума пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Кӑна ӑмӑртӑва хутшӑнакансем пытармаҫҫӗ. Ҫитӗнӳ патне талпӑнма нумай тар тӑкмалла, кунсеренех тренировкӑсене ҫӳремелле. Ҫакӑ ӑсталӑхӑн вӑрттӑнлӑхӗ те. Фитнес-аэробика енӗпе иртекен спорт тупӑшӑвӗ пирӗн хулара 11-мӗш хут иртрӗ. Ытти ҫулхипе танлаштарсан, кӑҫал хутшӑнакансен йышӗнче ача сачӗсене ҫӳрекен шӑпӑрлансене те, вӑтам ҫулхи шкул ачисене те, ҫамрӑксене те курма пулчӗ. Вӗсем степ-аэробика, аэробика, хип-хоп уйрӑмӗсенче тупӑшрӗҫ, пӗччен тата ушкӑнпа ташлакансем те пулчӗҫ. Спортсменсен вӑй-халне, хӑйне евӗрлӗ илемлӗ те харсӑр хусканӑвӗсене пилӗк тӳре хакларӗ. Вӗсем сцена ҫинче тытма пӗлнине те, техника шайне мӗнлерех кӑтартнине те шута илчӗҫ. Хутшӑнакансен шучӗ 1300-е яхӑн пулсан та Чӑваш Ен спортсменӗсем хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартма пултарчӗҫ. Вӗсем 13 ылтӑн, 9 кӗмӗл, 7 бронза медаль ҫӗнсе илнӗ. Фитнес-аэробика ӑмӑртӑвӗ чи хастаррисене палӑртнипе пӗрлех спортсменсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ, малалла ҫитӗнӳсем тума хавхалану парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ирина Волкова, Павел Редков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.